Manyikilo sha umuntu ni kunama na kutenda vinji. Yundi umaliamba muru ntukana lindi. Mawenu Ninkwandika divesi diavokika. Dimu demboni ulanda umboni kwenu mkuitajika. Wakika wamawa maisha Ninkwandika. Likanyalidi au nalili unapishi hata dakika. Maisha poipoi ulambele upatishe show. Taji nikenga mumba shijelo mpati we. Hello, muna lote munguje. Nyemani shangudikila. Mwanangu nikushanga. Mwani mkona shilambu shikwila. Hamwenu munipanga kila mwana abaleko wani ngondo. Kwa tuvema dodu mwenu. Wetu jugwa uru. Tujugwa uru. Tuvani tetu na mishana. Tujugwa ingondo ipite. Hindala ipite. Ashuka kushkola uke. Hendele na masoka. Utawe Ntalamax. Ninkwandika kwa matufa Ninkwandika. Ninkwandika kwa fukala Ninkwandika. Ninkwandika kwa kulila Ninkwandika. Ninkwandika mama wenu Ninkwandika. Ninkwandika. Mkabdelgado wetu wengu tulotamani. Ili tufurahi na wetu momu na majirani. Mwapa na pagwa faida. Shilambu shetu veni tuweni tulipamba pamba. Mkushindwa kufurahi nganu ya ingondwai. Aduwani nila ai wana ngolo kavawudia. Nechana tuveni teti damwa shamba nkutubaya. Atuja ngula doni wakuiva ni vabyaya. Mwenu tuvimeo yila tutende nkulumbamba yani. Yabari kengadi di wiki kudikichako. Na maula nile kenga kukabdelgado wetu watu tamatamu. Sakushilwele sha korona sikujipo kabdelgado. Madudi wa mumwitu vandinjilangu mokobia. Vani vanditukutanga vyauti vanilakanga. Utawe Ntalamax. Ninkwandika kwa matufa Ninkwandika. Ninkwandika Shondi kujugu banu hava yani uvamalile kabisa. Uvamalile twandu kupata tabu yani kutukutanga kulalanga mumwitu kulavanga medi shondi Ntala twanu mumwitu mutupita munu kujugu banu hava uvamalile kabisa na pagi unejumo wetu hantu kula na Ntala uvamalile wetu hantu kuitu kupata tabu na meni yani tukutukuta tunguleka dingani dietu tuveni mwiyo. Yani unikujuko doni vanu kenga wanabakile yani wataji moto uti vaile kabisa vaile. Yani tuantu tukutanga kuleka kule kuleka ingani yetu tuende tenge tuende. Wanao kutanga moto kujuko vanu bino umemaliji uti vaile kabisa yani. Ninkwandika kwa matufa Ninkwandika. Ninkwandika kwa fukala Ninkwandika. Kabdelgado ntetu kupata tabu mwe. Nipaka nangu mbungi nikushinde kushema mkutano. Uti nangu wawi Ntalamax yo. Napala keje kwa kudimesha. Kanji wana ntau. Popote kambi wanome na tia nanga. Tuogope zambi popote tunapasua anga. Popote kambi wanome na tia nanga.